Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sisi Afrianti, saya produser dalam film Laruik Sanjo. Ambo Lisnanti, ambo sutradara sekaligus penulis naskah film Laruik Sanjo. Saya Andrew Faiz Putra, editor dalam film Minang Laruik Sanjo. Ambo Muhammad Ade, berperan sebagai Mahzar. Ambo Rezi Veronica, berperan sebagai Liana. Ambo Septidon, berperan sebagai Arifin. Saya Aldi Fikar, saya berperan sebagai Datuk Sakti. Banamo Arif Hidayatullah, berperan sebagai Mamak. Ambo Mulia Rahman, berperan sebagai Purin. Ambo Syahrul Ramadhani, berperan sebagai Anton Kuro. Ambo Erik Hidayat sebagai Maleo. Ambo Deva Andrea Gusni, ambo berperan sebagai Sakira. Ambo Rizky Ramadan, berperan sebagai Datuk Prapatya. Maingek-an kapado mamak-mamak, uda uni dunsanak kasadoalahnyo di mana pun barado. Jan lupo saksikan film Laruik Sanjo. Film Laruik Sanjo. Film Laruik Sanjo yang akan tayang YouTube-nyo Andri Ripais. Channel YouTube Andri Ripais. Di YouTube Andri Ripais. Jan lupo komen, like, and share. Terus bagikan filmnyo kapado